Très belle journée. La mer est quand même un peu agitée, enfin il y a de la houle. Donc on va certainement se faire un peu arroser. Cédric est déjà parti pêcher. Ah voilà. Je fais des efforts et... C'est bien quand même. Là-bas il y a une chasse. Tu es content de ta pêche? Ça va.